I klepku piti. Koga će da piti? Pametno. Ajde su trubari. Evo su trubari. Ajde, ovaj muzika ovdje. Evo muzika. Ajde momci goće, ajde. Ovo ima mala kaljemera. Kume. Evo, vremanite. Kako ti ne nudi? Imajte vrijeme. Slavo! Ajde vam! Ajde vam! Koriša! Ajde! Ajde ljudi! Ajde ste vi mladi! Evo stigli ljudi! Kasni večito bre! Kako ti voliš? Gdje si bre, kasni? Ti voliš što da piješ? Ne bi je pila pa ne je. Gde si? Ti si igrač. Daj da te spasi, ne budi pa poslije će dođeš kako hoćeš. Idi pozove ti bolje bilje. Kako jako? Treba se zatvori. Ali pa će ja da neće, brate. Ne položio, nije? Ja treba celo, već. Slavo, što smo doneli malo benzine u nafte, beo. Pa nema. Reka ti bre, Slavo, reka. Tekista, beću vam. Vidi bre, Stevo. Stevo, bre. Kuka teki sebe u bre, kako delo, samo teku treba. Nafte da je prsto da rekao. To je važno, treba. Idemo ići.
Braćo i sestre, samo malo da se čujemo. Evo, hvala Bogu, možda posle svih ovih teških vremena i prva godina, priđite svi da se čujemo malo. Prva godina, kad na Badnje veče, kako to i treba da se radi, okupi smo se ovde da založimo Badnjak, da proslavimo rođenje Gospoda našega Isusa Hrista. Ovako su nekada pravi Srbi koji su poštovali svoju veru, koji su ovaj dan obeležavali kao najsvetiji dan, ovako su se nekada okupljali i proslavljali Badnje veče. Zato smo i mi ovde svi pozvani da na ovaj pravi način obeležimo ovaj dan, setimo se ovoga dana i da sutra, ako Bog da, nam bude puna crkva, a ne grobovi, kako to s greškom radimo mnogo godina. Sutra, ako Bog da, ujutru, da proslavimo Božić u crkvi, gore, kako to dolikuje svima nama. Ne da se ide na groblje može i posle, na groblje može i drugi dan na Božić. Prvi dan na Božić se ide u crkvu jer crkva proslavlja taj dan. Sad ćemo kratak obred da obavimo, neće dugo da traje. Služba će sutra malo ranije da počne, kad se narod okupi i tako. Blagosloven Bog naš, svih dan i nje prisno, i vo vijek i vijekov. Glasni. Bog Gospodi javisja nam, blagosloven gradivo, imja Gospodnje, Bogorodice prilježno, pritecen grešni, smireni, i pripadem pokajani, glubini duši. Vladičice, pomozi na milo, bacite cigare na milo, srdovalči, pošli se pogibajno nožestva pregrečeni, ne ostaviši rabi tvoja tjabo jedinu nadeždu ima mi. Roždestvo tvoje, Hriste Bože naš, vozijaj mirovi svijet razuma, v nebo zvijezda služaši, zvijezdojuča posja, tebje klanjati, sja soncu pravdi, i tebe jedjeti sve, co ti vostoka, Gospodi, slava tebje. U miru Gospodu se pomolimo, za vječni mir i spasenje duša naših, Gospodu se pomolimo, da se osveti vodova silom i dejstvom Duha Svetoga, da osvećena vodova bude na selu ovom, na zdravlje, spasenje, mir i napredak svima. Gospodu se pomolimo, jer si milostivi čovekoljubivi Bog, i tebi slavu uznosimo, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i u sve vekove vekova. Amin. Spasi Gospodi ljudi tvoja i blagoslovi dostojanije tvoje, pobjedi si pravoslavnih hristijanom našim, nas oprotivnija daruja i tvojim sohanjaja krestom, tvojim žiteljstvom. Gospode, koji si sazi stvorio ljudski rod, koji daješ duhovnu blagodat i poklanjaš večno spasenje, pošali svoga svetoga duha sa vičnim blagoslovom na ovaj Badnjak, da bi oružani silom nebesko pomoći bili od pomoći onima koji će upotrebljavati na telesu spasenje svaku pomoć u Hristu Isusu Gospodu našemu. Kropljenjem ovom osvećenom vodom blagostilja se i osvećuje se Badnjak ovaj u ime Otca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek i u sve vekove vekova. Amin.
Kropljenjem ovom osvećenom vodom blagostilja si osvećuje se Badnjakova u ime Otca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek i u sve vekove vekova. Amin. Kropljenjem ovom osvećenom vodom blagostilja si osvećuje se Badnjakova u ime Otca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek i u sve vekove vekova. Amin. Na zdravlje molitva. Mir Boži, Hristos se rodi. Mir Boži, Hristos se rodi. Mir Boži, Hristos se rodi. Neka bi Bog dao da u vašim domovima i u ovom selu zavlada mir, ljubav, sloga, sreća i poštovanje. Nikako zavis, ljubomora i bilo kakva mržnja koja nas odvaja jednih od drugih. Neka na zdravlje ovo veče, Badnje veče, a sada će naše hor, naša omladina otpevati nešto kratko, u nastavku će naša muzika dalje da svira. Živi bili, da saslušamo i naš hor. Uj, Badnjače, Badnjače, bati ti naš stari rođače, dobro si nam došao i u kuću ušao. Mili srpski Badnjače, ti naš stari rođače, Badnjače, Badnjače, rođače, rođače, donosiš nam mnogo sreće, svakog dobra pune veće. Ti nam Hrista objavljuješ, njega slaviš i kazuješ. Mili srpski Badnjače, ti naš stari rođače, Badnjače, Badnjače, rođače, rođače. Koliko varnica, toliko srećica, i toliko ovaca, i toliko janjaca. Mili srpski Badnjače, ti naš stari rođače, Badnjače, Badnjače, rođače, rođače. Hristos nam se rodio, u pećinu spustio, da svu ljubav posije i o zemlje obrije. Mili srpski Badnjače, ti naš stari rođače, Badnjače, Badnjače, rođače, rođače, Badnjače, Badnjače, rođače, rođače. Ajde.